ngiye gusoma ijambo rivuga ngo ubugororotsi bushira ihanga hejuru, ariko icyaha kigatukisha amoko. Justice ishira igihugu hejuru. Iyo hari ukuroranya ibikorwa neza k'umurongozi mwiza, bituma igihugu gitera imbere. Ihangiro nyenicubahiro yatubwiye, yatumurikiye gimbona kazoza tukabasha kurishikako. Nagira mbabwiza ukuri, jewe ndi umupasiteri nyenicubahiro mukuru aho nyoboye, mvise uwunyungirije afashe ibikorwa iyo ntahari. N'ubunye bariko mu mwanya uri imbere baraza gusenga, niwe yasigaranye ishengero. Nta majambo maremare ndamubwira, ngerageza gukora igikorwa cyiza cyose njejwe kugira ngo ndabireko. Ntabwo bikenewe ko ndamubwira amajambo maremare, araraba uburyo ndamubera akarorero akagera ikirenge. Burya uri indongozi ikora ibyiza, indongozi y'akarorero y'umwete, ikorera abenegihugu neza, ikorera biyoboye aho bagushize neza. Nagira ndakubwiza ukuri, iyo ubikorana ubwira ukabikorana umwete, abo utwaye bisanga bagize isoni bakamaramara. Biragoye kugira ngo abari munsi yawe babashe kwicara mu gihe wewe uhagaze, mu gihe wewe uri kurakora. Ntibikeneye amajambo maremare, bikeneye yuko ubicete bakurabirako, hama abantu bakagera ikirenge muci wawe. Imana ishimwe. Ubugororotsi bushira ihanga hejuru. Ndashaka muri aka kanya Imana yampaye twese tuvyumve nk'indongozi. Ubugororotsi bushira ihanga hejuru. Justice ishira ihanga hejuru. Twasomye amajambo mu Migani 22 umurongo wa mbere, ijambo nkunda cyane ryafashije mu rugendo gukorera Imana. Kuvugwa neza biruta amabuye y'igiciro kinini. Kuvugwa neza biruta amabuye y'igiciro kinini. Kandi kuba rurangiranwa, uwo bashobora kuranga bakavuga ngo genda kuri urya aragutunganiriza, urya mugabo ni wamusanga harya hari ibyo aza gutunganya. Kuba rurangwa biruta ifeza n'inzahabu. Ivyo ni ibintu twifuza hano munsi y'izuba. Turakeneye ifeza n'inzahabu, turakeneye amafaranga, ariko Bibiliya iratubwiye yuko kuvugwa neza, kugira reputation nziza biruta ifeza n'inzahabu. Kuba rurangwa biruta amabuye y'agaciro, kuko urashobora kuba ubifise ivyo vyose, abagukikuje ataco bibamariye. Dukwiye gusiga izina, ndongozi muri ngaha, nukuri dukwiye gusiga izina aho uherereye hose. Ugwanire kuvugwa neza, ugwanire reputation nziza. Nico Imana iduhamagariye. Nukuri nimba Imana twaragize iya mbere mu gihugu cyacu, ico ni ikintu dukwiye gushira ku mutima nk'indongozi yifuriza kugira ngo igihugu ciwe cyangwa inshingano yahawe abashe kuzikora neza. Numva vy'ukuri atakindi kintu indongozi nziza yokora. Indongozi nziza ni yiyerekana mu bikorwa vyiza bakayirabirako. Indongozi nziza ni yiba karorero. Tuti tuganije dusaba imbabazi uhoraho.